Anana kemenitiye dondrubuzu kuminitiye akemenitiye gronta pupu piprianka. Tiden na adifu we takabo tatal en we kwang contacti ook toen nga poku is ja sane agersta ka buria mano buria asana we horiti overzicht ina new jaar disi toch sang de sang you plan you refi fu pakop ina kulturu. Tanga al laatste programma zo bij Abidjan zo. Da Bas Ramon de pour mi onder een vrij. Aki mismere oxol tumsi, mi tek tumsi voor sweeti. Dan minal fasi. Salusi. Da kotokoye kondompo. Da hino wan tompa mamba. Dan mode maf misrefi. Dat wan taki mo opo mi igi kampo. Opo mi igi kampo mo po onder vrij voor Bas Ramon. Ja. Bas Ramon legt me uit met heel weinig woorden voezijnde. Heel weinig woorden en me begrijp. Oké. Dan, zo lees je denk ik dat je twijfel is revi. Ja. Dan, inego, maar imgo, omdat ik kan. Dan, if you no go, ime sapsay no kanto. Dan, control man in renderant, met aki utu kotokoye kondompo. Dan, dat ode moro bigi, doel samo streven na, ina ya disi aanzet, voor apis dati opoti. En pe akampu okon? We ano defara na parayana. Akata kondre lekabra. Oké. If a desrefi a nefa kondre sref dekba mam no sabef mi mago safarete. Dat we hoor geheim met hem. A nefa kondre de. Maar a jari si a aanzet voor oppo a kondre odu. Oké. Masra Wolof, 2013, sana de plannen voor jou in 2013? Ja, de plannen van de furu. Maar toch voor een hoofdplan voor mij. In berekent dat ik een jaar die zie dat mas passie atmosfeer bombigi. 150 jaar, hè? Ja, 150 jaar. En persoonlijk me vind dat ik am 4 bombigi. Midden een organisatie naksal al 35 jaar midden een organisatie dat dus me denkt dat via als je dat die en mo probeer doen me wezenlijke bijdrage. Ja. Me drink voor 150 jaar mas passie een jaar die na voor afwang wan bigi pretap onafhankelijkheidsplein. Wan bigi pretap onafhankelijkheidsplein. En voor mij is er even me tek pen en papier dat me schrijf want to sani. Oké. Maar bijvoorbeeld me persoonlijk ben sawan me kapri dat de da moluku een organisatie of me thuisorganisatie. Even kan geen key gehoord. Oké, wat ik een telefoontje aan. SRS, goedemiddag. U bent live in de uitzending. Goedemiddag. Tot wie spreek ik? Goedemiddag, ik heb een advertentie daar van vandaag White Beach. Wat zegt u? Een spotje heb ik daar. Nee, we zijn bezig in een live uitzending. Neemt u kwalijk, moet u straks terugbellen na de uitzending. Ja, we gaan door. Masra Ramon. Midakang actie alamang sana de plannen dan actie you. Sana adul fu ayadisi di Masra Ramon. Lek duma. So, adul dentaki if you know I'm gonna if Allah no I'm gonna berdi da berdi ka Allah. Okay. En if you know I'm bumuya nga politik da politiko bumuy na nga. Ja. De samshi in Allegrenbeek is het geen politiek scholing. Dus heb ik meegenomen naar een maatschappijleer, naar Sandy Belobby. En ik denk ik pas in een wintino, a politiek. Want if me shifa ayari ego, minom yoku, mino abi wezenlijk probleem die kan ik ai mi edebroko. No. Vast mij denken aan zo. Mim de gado grantanging, dat alle vlak
me kon gewoon vooruit. Natuurlijk bepaalde sani na bin anu te ego on persoonlijk sani leki alasma bij ook onderhevig aan het lot. Ja toch? Ja, libisma. En you know, op wang bevoorrechten omdat je op je nangai aye def en diensten die a gemeenschap die medemens. Maar if je lukt op bepaalde sani dat je ziet dat expressie en wan consoms tapi passie. En daarom moet ik me ook gaan, ik ga dingen dan analyseren, like Sam Dugba, dan me pre politiek fasie af go libino. If je tang pre-domang ayu wou lasi, ja toch? Dan bung na wansan dim tandu, maar apukutaki tun su bung no bung. Ataki apukutakin, mi du bung na ogri. Mi dogri na ogri, amotrem dogri dat ogri. Mam no du ogri. Maar daarmee mi wan ji aan, tak soms a realiteit is keihard. Dan wamatif mi dan Holland, dan alap chin sana mandati, mi saneng amay aksimoni feng. Alap chin sana man ker da mi aksimon soms ma faitan so. Amay tak no libisma takuru mi brada. Libisma no abibung. A wan faswa bunde as mam shitak asandis apay feng. Da mi son kombaka dati ik heb dat binnen. Maar ina wintino, man pas dat keihard toe. Maar if je luku son sani da libisma no realistisch. Dan notak je klagen tapusma, want je hebt ze ook nodig. Ja. In normale bijzondersma en gadolop libisma. Maar sa mi plan sam abi samwan tak nanga dis ala a pisi pemi sabitak bung di me pot mi edego, like bijvoorbeeld char asandis kafe si oposma ai du bepaalde sanidi kan kong sma later ten goede. Mis mi dede baka 50 jaar toch asandi sit ne fadomoro en washitaki grontapotak later overtak aya initiatief ben boom. Dat na mi doel taki mine week afo sau udeno nangen bezig. Fa atoro zit ko ng walotra organisaties die ook te zijn horen zijn bezig naar ASEM doelstelling voor stichting Akuni Akata. Fa aussi eruit samenwerking ook kong sano taki sano doe samen tak ook standaardiseer sani. Met tak lama heel kritiseer op antwoorden taki alle organisatie de mano alle abawan doelstelling om de krinang ausref te weten taki. En dat maak je sande tapapis die zitten. Want zolang je tikasa na een handschoen of je karabeesje na een training, dat zijn ne consamos deto. Shipe uneme na ausref shipe wel. Fa ai horfu umene na ausref. Fa we soru sref tak we me na ausref. Voor mino lobby do sani di a Jersey. En alles man afloop, me alles man lobby in Ubuntu. Ja. En mi loop du sani right to the point where go pe must go. En mi no lobby te mi chara san koda po niveau dan soms ma efrede of as ma efrede en das. Of as ma efrede en titel. Of as ma efrede dat mi lobby man san sabi sa wani. Uno ma shemoroji sanaf uno. Nee. Mi na wam nengere boy. Mi saptak mi ap aruts dis in mi saptak mi no ma vergooien. Alla den traleri samtjes is meegenomen. Het goede eruit zal ik behouden. En sano bung wo fingi na usarang. Wansan saptak dis na fundament. En zo we op de luku gado. SRS goedemiddag. U bent live in de uitzending. Dat wie spreek ik? Tot Kit. Kit, zeg het maar. Paco mi want taki. Sabi Ibrahim Sega pasti umar weg. Ja, zij want aki? Sako van veel. Oh, Sako. Ego. Sako. Ego. Jouw actie? Ja, asana iswali de bato. Asana wambung e chawang wa ogri en wa ogri e chawang bung. Ja toch? Via bedoeling in de ICC? Als je met dat is sollicitatie, ik kan gewoon presi, dan was niet staan, maar dan maar vinden het een boom. Maar ik kan een boom ook, maar dan maar vinden ogri e kom. Ja, dat is zo. Ja, dat was al die dat. Ja, oké. Maar taki sako mustaki, maar tak wa wotu na tongo. Dan wansma tiki sama taki. Abang urus pas. Full lugu tapi yung ex-my pagsamataw. Ja toch? Bedoel toch? Maar suma amay bodul tak wan man fudor si uit of wan fusans donja. No, dus tiyo tak man tal pa in sito. Dus sito ko rin ko junto. Dan was maar fu e bel kon fu taki, bijvoorbeeld tak yung na so aman taki. Oh. Lugu if dus maar Op kennis.
in de buurt. Ja, oké. Bedankt voor die tip. Ja, we proberen. Ja. Deze zaken tabi bale was te Ibrahim Sika pas Umar weg sabi. Ja, abong. Oké, dank u. Oké. Nou, een mooie suggestie van meneer. Kwam af door de Ja, fout je dan af, Brado. Maar de takin wa mai ni cabre. Oké. Ja, toch? We gaan bellen door Chia Kong. SRS, goedemiddag. U bent in de uitzending. Uw radio staat te luid. Ja. Ja. Zegt u maar. Middag, een vraag die meneer Ramon. Tot wie spreek ik? Patrick. Patrick. Oké, zeg het maar, Patrick. De actie, meneer Ramon, dus wat het betekent, toch? Ja. Dus als ik thuis ben, tennis doen solutie, meer rust op. Dus wat het betekent. Maar ik heb niets gegeten, niets gedronken, maar gewoon meer rust op. Oké. Dus constant naar elkaar, maar echt heavy. En hoe lang gebeurt dat al? Oh, het is al een tijdje gaande. Is het een maanden, jaren? Nee, dat is 2-3 maanden zo. 2-3 maanden. Oh, ik zie meneer Ramon even kapje vraag dat die. Meneer Ramon. Meneer Ramon, wat kunt u daarop antwoorden? Dat is een hele open vraag. Kijk, toestand kan de aan de hand. Eerste wang, mijn opinie dat ik eigenlijk denk, wat dat eraf. Ja. Dat kan de aan de hand. A tweede wang, kan de wans mij kunnen skin, want ja, tot het drie soortje die ik kan op zijn spring. En dan, nou, voor hem go op een lukutaki, wans madasking en sasmawani. Dus een onbekend symptoom voor ons. Nou, weet je niet, maar zeker ook niet medisch verwaarlozen. Ja, oké. Ja, toch? We gaan naar het telefoontje. U bent in de uitzending. SRS, goedemiddag, u bent in de uitzending. Ja, goedemiddag meneer. Ik zou graag het telefoonnummer van meneer Ramon willen hebben. Dan moet u na de uitzending even bellen. Oké? Ja. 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 Ja, meneer Ramon. We draaien we gaan lasten, we gaan pokoe hier. Maar hier in de zon. Ko. Mausenge takunya kekele inwa mama. Enge ya sende. Hallo, goeiedag. Hoe staat de luid aan? U bent in de uitzending? Ja. En hoort u me goed? Ja, ik hoor je goed, ja. Oké, nee, ik ben om te zeggen dat ik het programma een bijzonder programma vind. Ja. En in het bijzonder van toen beginnen maas meedrapen nu al of naar Masrasako. Oké. En dan maak ik altijd heel goed op naar Ernie. Ik ben gonna oefening doen aan niks. Maar door mijn drukte, dat ik nog kon komen. En alle de woorden, die woorden van abeleer me eten. Ik sla op, omdat ik zag dat ik altijd sla de woorden op wat ik actie de woorden. Dat ben ik bijvoorbeeld, dus naar Klaklamenka. Klaklamenka? Ja, toch? Oké. Of kan de mensen spreken verkeerd uit, maar of als ik kon een brief, Jani, alle de wan dat ik vind, wordt dus altijd misla op. Ja. En die Masrasako, zag me sensief ching, Masrasako na boy, die betek ching en richting, na ma Emma, potin faya. Maar van uw naam? Oh, mina Conrad. Conrad. Meneer Sako, gaat er iets rinkelen, meneer Sako? Ja. Amang, na so je shasani tak wamang, gro je fasi. Ja. Toch? Amang, ube play. En, sma odede. Dus ukba play, alasanda, waye kami da matak yung wasan opsa. Amatak mafusori sa opsa. Da wan faya be de drape, da matak efune bribi o bribi. Da mago te kap chimboy, da matak maluku next no opsa angami asi. Tok? Da ma te kap chima, da ma potamang napi. Alas ma biging bari tak yung usawa do dap te kamani. No, ano mi natulog. Potamang ko napi na faya. Tok, alas ma biging bata ka amande de skoto kon. Des ma amande en my belt. Dus na ator sama gina na sadje toch?
Ja, zeker. Maar voor Israël sabi dan altijd me look op naar de man en na mi breedte van aan juridisch contact. Dit zingen als zuiverheid voor dit zingen. Want misdrijf verliezen de mijn arke de zingen. Is mijn arke verliezen maar Israël net als een sa zingen. Zingen bakka. Bijna 1000 lezen maar zo voel komt op een punt voor als zingen. Bijvoorbeeld als zingen de mino de bakpuna. Is maar Israël neer zingen dat bijna flauw. Oké. Maar met dat ook aan het Ja, dankjewel voor de bijdrage. Ja, en dat weet ik, en Conrad ook toe grant aan Fabel. Oké. En je ziet dat de Sansaye lady, en de so trasmai, if de leroy sani dat de horen na boom. Dus daar, hij die man presiri ook toe. Abon fitaka, fi controlera san direct, fi en een van bank. Flamenco. Anga abakpuna, sana bakpuna eigenlijk. Nee, na singi. Dankuna. Ja, nou wat ingi singi. Pe meestal dat je retak des mij verdraaien wordt. En de asane jes van hier tra soort san lek samus de. Ja. Dus na de soort san dat die en de asane. Asane kostslordig. Ja, ano slordig wan. Zeer ordinair ook toe. Ja. Voor een pis san abwan waarde. Ja. Dus en Oké. Een woordsang gebruik, en bijna alle pokumai doen, is singi a rotsoy dati. Ja. Taki temi de bakuna nga temi no de bakuna. Asandat no ino kang uiting insani. In a obia sei, na nexade man betak san densmane archa klang, na obia da yawa obia de kar dankuna obia. Dankuna na astrom fisi saya mekanga maisi des tereman bes wasa obianga dati des ala sai dua mastrume nakyu dat na dankuna mana ingi winti taki temi de bakuna atemi no de bakuna ja ana sansa des ma mensen willen niet leren ja SRS hallo u bent in de uitzending. U was in de uitzending. Archie Mango de bezig na een laatste pissie voor Majauzu. Dat na een programma sa ego about a winti lera winti kulturu. Zou we proberen voor chaka kadoro. Dat alles maar sa op interesse en sa ngwasabi chinso moro dipi voor aleri. Kan stem aftap unu en dat je kiesip chinso informatie. Je wapwang panel meestal ja zo'n deskundig panel. En dan idee in staat ook toe voor belko naar studio. Voor stel je vraag. Het telefoonnummer naar 49 4x0. En we deden een afrondingsfase. Het is 10 minuten ago. En dan meer stellen voor dat je mag bel vrij. Master Sakuba wat Takwasani? Ik ben actie van Brada Ramon Wassani. Over doelstelling voor organisaties. Minanga Brada Ramon wa leesi een aantal organisaties bij Falu aan dat vanuit Tatasref de man bij Belu met radio, nama radio staan vaste. Misap tak tanganu ma eurak anga unu en amoro takru te de man de baka dat de man etakwalo negatief san dat de man kon dat de man brase fa wakami brada tapay na yari dis nanga asandati. Oké, ahoy gri. En want sa umus do if u about one doel en if in de vooral in organisaties if in osap wansani en you na een organisatie fetif chara san kon actie wan trawan want if i leer trasma asani dan I guess we fetanga usene if ma wo corrigeer wo teken ayar di staputak if i do wansani sano bun en usap tak want if u do wansano bun corrigeer no maar if you do wansano bun wo corrigeer itu ja oké na antora ju dat ik bangay meneer Ramon mi vind dat ook toe in een cultuur, ik zou de bezig noemen, van we proberen zet contact aan niveau, etang, kom chimoro heen en tak alasma, dit op one level, dan daarom in actie, sang o do in een jaar disi, voor zorgu, taki, de man, de skin zou wel, het denk ik unu, kawang, actie ook komt op punt dat die. One de sani na boit a radioprogramma lek voor abeng na one de systeem we kan een tv-programma ala wiki toe voor de inbeeld en we kontu we vervolg na moro cursus. Oké. Ja. En de cursus we proberen zetten zodanig dat morgens maar u kan forums maar kan ji alles schrijven.
Oké. Want if you moet staan dan op den deur, no man do bereik zij iwani op een bepaald more ateng ekong, more in de transparant naar desma tu zij iwan bereik, no? More in man prakasan. Ja. Maar voor zeker want TV-programma ekong. Want sang awinti religie bereik ook ba dat na 1 tak akoy na wet takamag. 2 tak realiseer taki smakantro winti fasi, winti huwelijksambtenaar kom. En mi ook te meer plannen taki we proberen voor een leerstoel op de universiteit van Fatorati, Asante Godoro? Asante Togo, alhoewel, ik kan dekba, maar zou je doen? Ik, terwijl nou aan San Diogi, stress me op de universiteit om ik gebruik vind, dan ik van me hoor me aan de regels van de universiteit, zo hoor aan de regels voor me toe. Dus we gaan afspreken hoe, wat, waar en wanneer, va. En a waardering sang atrawetjisi na dossier dan metjisen toe. Ja toch? Maar dat de van sowieso alleen aan dat de in de maak voor jaar disconador. Abo hero dan maar dat denk ik kan tap zonder na toru contact. Ja. Dat torim taki, torim mamidja. Dat inwa mai kabre. Odora Yoruba na 5-2 Archimang en we beëindigen het programma Majausu. Ik hoop dat ik alle Archimang kon aan dit trekken en dat ik trawiki wala malas temah baka tap SRS Masara Ramon tak wansa ivo. Fosmitakator mo taktoranga ernip chinso. Fosmitakator komt ja nummer gelijk door. 85 95 166. Nogmaals, 85, 95, 166. Hiziri. Iye nuata de, o fashi hankara minto, fashi hankara jimadai. Oh, nangane fana na sausu gini badam ya hankara bobi. Oh, shit. Katakara na monti. Oh, tate ka minobe yo sausu da kataki be kansa madimi yo sausu nemi kataki be te kontondo afe. Hamu dai hamu gete mi boy fu kangu isi na fa brado. Mami hankara minto dana maji ausu koroba brage ponu masisi community. O fasi e maji ausu gini ba naida ni sekre puluangete. Miti togi nipo. Oh, mi densi Bobby tutu da banka ma. Okubantini okubandie o seme home seme dadi. Keteke. Homa mie onini to. Oja homi ni dai. Na bonso dio kwa dini bobo bonso dio kwa dini baba. Kasa. Bada mano mamie. Oh. Mano mamie. O sire. Okuma dadi. Oni ontowa dadi. Oni miniso kotwa kadi. Keteke. Kanta fubo bofo biangini ba hodini ba. Shebra bi kwasi. Mi dama yesa dama frama ini. Ma inwa krobi nantaji ma inwa tande ben kumani fa sai. Da tata usrodon soron kama frefrebu wadim dama fosum dama gini ba mi dama bobo ketenkere mintua. Mi busumpu. Kwa manyane manyampo piabli kontom weti kasama na yere budu fada gorom fanga polio bi. Nyo tu pakese fo dubo bi ko fodu fo yere. Manfu okabri mani. Manfu busungorom plasi ye wandunge te kuminintie nanga nefu mi basi kangu isi hisi sawabanta ta kwa nyakwa babi bifo mi kambli kiti da o fashi udama yesa dama o faito babe kuminti da katakini si tema mamba krobi jani mata dei hishi o fashi hankara minto ho nanga nefu baso piabri bosunki bosumpo da hisiri ke kreta yeke o shebrabi ho mi kotu kobe fu mi dompo mama ukete nanga dompo tata kontano trade miti hankara sama stroki maja usofini wan krobi mudama yesa dama fremani dama frekuta mi kotu kobe mi yo agri boy ma saisina na kedo mana dompo gre mi isri miti sawa nanga na akata bifolo wangu plus obia fo konton bifo da bi konton sausu konton fa fremento mi dama yesa dama frama ingeten dama kutawo da monti tayer wa ditani na bobo ditani na yenwa sausu masara yamen mi den takika opotin kan po fa somere takira madon potata mesa fai hankra yo madosaji iwe deno asaji iwe deno tusuma kwe wayanto meno lus kajanto me mi dagwe shidagwe mi dagwe shamina ba
Midagwe shidagwe, misha saidowe. Midagwe shidagwe, mishantome. Midagwe shidagwe, mijida ume. A hondro gwe ya me yo kwesa tapu gwe ya me yo kwida. Kete makaye shidagwe na dagwe ma makaya na into. Mike se maido we nenge manfu bogi ni tobo nyomo matugwe nu yaga sape dagwe to we nu mado. A bilomido. Mado, bido oro ya sere. Mama sara Sai dagwe tongo. Masara rabo. Na wante we nu foto man a pas en di kanta kipa winti. Mama sara rabo. Ika giwa. Kisa amo fate fusa utak sere. A laatste pisimioji na dagwe tongo. Ja. Ana of de moro mooi en dipi tongo di bestang. Aksi mitaki a Jimmy Agrani taki bigi basi fa is don ja so mai fa temi fa tansre fa so fa yu libilo fa waka waka. Okay. Dan dat mi so baka premik moto somami and so forth and so forth and so forth. Fu papa winti tongo dan fu fotomang weinig de kan pichi na pis disi. Buskondre sere fotegi den tak na dagwe mek mi. Maar no dat je omma mek me like alawa. Sanika mi fa sei disi. Okay. Achimang dis beda alaste pisi met dakung ala mala grantang in